Alors jeudi soir, feu de camp pour la rivière. Cassez-vous. Les gars, c'est compliqué. Le lever ne marche plus. Moi j'ai pas le mien. Attends, allez stop. Non mais au fait, regarde, photo tête. Voilà. Non, donc tu fais, tu fais. J'étais banni dans l'eau. Lucas, Lucas. Ah, je dis ça tout seul. Je suis intelligente, hein. Dans le noir. Non mais ça jamais une allumette en fait. T'as pas mis de feuille de l'autre côté là? Et si on en a mis. De l'autre côté là-bas. Ah ouais, on en a mis de l'autre côté. Ah bah allumez aussi de l'autre côté. Oh. Vous avez fait un pipi, ils étaient tout tremblants. Si je garde le délire aussi. Ah, c'est le deuxième. Happy birthday to you. C'est qui ça? Qui c'est mon anniversaire? Happy birthday. Non, on passe à l'autre. Chante faux. Vous savez comment je vais faire Jeanne d'Arc? Moi je chante faux. Attends, Qui veut se brûler? Yann, allez, je vais aller me l'écouter. attends, bah j'ai vu. Tu vas? Non, c'est moi. Toi, bouge ta où? Toi, Ross, je veux quoi? C'est vous, ça fait. C'est prend vidéo au cas où. Pour ça, t'as fait le gage. Il flambe. Il pète. Ouais, mais attention, mais ça prend vite. Dylan. Bien sûr, c'est Dylan. On va cramer ta veste. Oh, ma veste. Oh. Il a fond dedans. Viens, on va sortir cramer. Dylan, j'ai de l'écorce. Dylan, bouge. Je vais lancer direct. Je vais faire flamber. Quoi, je vais derrière. Ça flambe trop vite. À l'intérieur, je suis en train. C'est bon, Max. Non, attends, non, c'est pas le feu. Ouais, là, bonne là. C'est pas s'éteindre. Non, t'as vu, regarde. Eh, monsieur, il pète les couilles, hein. Oh. Mais son chien, il a plus mon pantalon. Faut arrêter ça. Hein. C'est bon, c'est toi, les couper la séquence, C'est un caillou. La tête de ma. Dis pas la tête de Manu. On va voir la vidéo après. C'est toi. Sur la vue. Ouais, la vie de mon chien que j'ai pas. Voilà, c'est ce que j'allais dire, t'as pas tiré. Je sais pas, il est sur la vie de ta mère. Ouais, merci, j'ai des chiens. Fais gaffe. Non, mais tes cheveux, Julie. Max, je vais le mettre au milieu. Max, je vais le mettre au milieu. Vas-y. Ah, il est trop chaud. Max. C'est pas juste. Eh, moi, le problème, les gars. Ceci est un reportage. Il va falloir que je fasse des coupes au montage, je pense. On joue pas au feu, les enfants. Vous allez galérer à couper les enfants, s'il te plaît. Il y en a plein. Ouais, tu mets pas encore C'est bon, c'est parti là. Ça sert plus à rien d'essayer de l'allumer, sinon il est parti. C'est bon. Tiens, Max. Ryan et Stoyan, c'est bon. On a des chamallows ou pas? Non. Bah attends, pour les parce que là, Le chamallow, c'est nous, hein, c'est le hier. Ouais, moi, je venais. Parce que c'était mon sachet qui l'a resté Vas-y, dedans. ma chaîne, Mon sachet. Non, c'est mort, Ça c'est mort. hein. Poussez-vous là, vous mettez pas de ce côté-là. Venez par ici. ouais, Cardéo, C'est mignon. Ah, merci. Arrête, il y a la caméra. Ma veste, elle va cramer. C'est normal. C'est chaud, hein. Tu vois, c'est froid. J'ai chaud. Ah, il fait chaud, là, dans la déjà mi crame. C'est des malades. Là, comme on va voir, on est les gens. Erwan, il a fait Imagine, là, comme on avait fait déjà. Ouais, là, c'est crevé
Ah, celui-là, faudrait arriver là-bas au bout. Ouais, comment on va faire? Trop chaud là. Ils filment tous les deux. Je te filme en train de me filmer. Ah, j'ai chaud là. On va bronzer. Vas-y, moi je bronze. Putain, il fallait choper le lapin. Oh ouais, Si, on l'aurait mangé. Chope des grenouilles, chope des Un bon grenouilles. lapin. Chope des grenouilles. Dans une demi-heure, tu les entends tous. Pète un câble. Bah là, on les entend déjà. Ouais, bah c'est quoi? C'est nul. Il est génial le feu, comme il a pris là. C'est normal, c'est du poignet. Et d'un coup, tu verras, il va s'éteindre là. T'inquiète pas, on va le ramener. Ouais, je vais ramener un gros coup. Si on veut le refaire repartir comme ça. Avec ma pète. C'est la pète. Elle pète, elle, hein? Là, je s'éclate, mais ce qu'il faut. On va s'asseoir sur quelque. Ah ouais, ça se fait la gueule là. Elle aime son petit confort. Claire. Ouais, je sais, bah ouais. Ça c'est bien ça. C'est maintenant les gars t'as testé. Envoyé. Tiens, bah donne son besoin. La tombe, tout mon père, j'ai rien fait. C'est qui? C'est pas moi. Bah c'est un caillou. À tous les coups c'est lui. C'est pas moi. C'est toi, tu vas un coup de bâton. En plus, ça Non, j'en ai filmé là. je lui ai envoyé, je lui ai envoyé. On lui a envoyé. J'ai marqué maintenant t'as pris le feu. Oh, ça marche. Ça marche, ouais. Une grosse crame. Ça fonctionne. Ah, parce qu'après, c'est cramé, c'est pas terrible. Attends, avant de le manger. Qui va à bouche? C'est excellent ça. Non, Steven, il va se battre avec moi. Moi, tu viens, moi, il n'y a pas de problème, je le chope. Cool, t'as fait du mort. Maxime, je suis pris les miens. Tu me fais la chasse. Steven. Daïti, les gars. Ah, c'est bon. Qu'est-ce qu'il fait des marshmallows? Il en reste ici aussi. Bah, faut lui tirer le Moi je vais finir. Oh, bah, si on reste, faut pas gagner, on finira demain. Ah, il pleut, monsieur, c'est une goutte. Ouais, ouais, attends. C'est un fruit. Un tartuffe. Et oh non mais j'aurais pu prendre ça. D'accord, ta soeur. Tu veux mon bâton là?